O ble daeth y Rhufeiniaid? Chi siŵr o fod yn meddwl yr Eidal wrth gwrs. Roedd milwyr o'r Eidal yn Myddin Rhufain, ond roedd milwyr o wledydd eraill hefyd, o bob gornel o'r ymerodraeth Rhufain. Yma yng Nghaerllion, ni'n gwybod bod teuluoedd wedi ddod o'r Almaen, Ffrainc ac Affrica. Ni'n gwybod hyn oherwydd y cerrig beddi yn yr amgueddfa. Mae'r garreg hwn wedi osod gan Julia, yw teulu o Gwlad y Belg. 2000 o flynyddoedd yn ôl, roedd tua 6,000 o milwyr yma yng Nghaerllion. Enw arweinydd y lleng oedd Cadlwydd. Ydych chi'n synnu fod Rhufeinwr o Affrica yn arfer bod yn gadlwydd yma yng Nghaerllion? Roedd a'i fyddin yn rheoli'r tir yma a alwn ni'n heddiw yn Gymru. Hon oedd ffin orllewinol ymerodraeth Rhufain. Ranbarth oedd y Rhufeiniaid yn ei galw Britannia. Ei enw oedd Titus Flavius Postumius Varus, neu Titus i'w ffrindiau. Ni ddim yn gwybod os taw ddu, brown neu gwyn o lliw ei groen, ond yn bendant roedd Titus o ddras Africanaidd. Roedd yn rheoli'r lleng 240 mlynedd cyn Crist. Ar ôl gadael Caerllion, aeth Titus ymlaen i wneud swydd bwysig yn Rhufain.